İstanbul'da yaşıyorum. 3 ay önce şehir dışında eski bir evi kiraladım. Sessiz, sakin bir yer. İlk hafta her şey normaldi. Ama ikinci haftanın sonunda duvardan garip sesler duymaya başladım. Tıkırtılar, sanki biri tırnaklarını sürtüyordu. Başta fare sandım ama her gece aynı saatte oluyordu. Tam 02:45. Bir gece dayanamadım, telefonu aldım ve kayda başladım. Tıpkı önceki gecelerdeki gibi duvardan ses geldi. Ama bu kez bir fısıltı duydum. Buradayım, çıkamıyorum. Soğuk ter bastı, duvara yaklaştım. Elimle dokunduğumda duvarın içinden bir el dışarı çıkmaya çalıştı. Çığlık atıp kaçtım. Ertesi gün odaya ustalar geldi. Duvarı kırdıklarında eski bir gömü yeri bulduk. İçinde küçük bir kemik yığını ve bir not vardı. Beni burada unuttular. O günden sonra o evi bir daha görmedim.